Dah, nelpon. Halo, waalaikumsalam, Bang. Ah, tu, Bang. Ah, ko pisah, lai di rumah. Ah, lah pulang dinas. Ah, ko, abang bagi tahu, ponakan abang alun pulang dari tadi siang lai tu. Lah sore tu hari kini alun pulang lai tu. Lai, Bang. Lah pulang, Bang, ah. Di ma Bang kini? Oh, tu di situ, ah. Aduh, abang awak nelpon tadi. Baik. Disuruah ka situ tadi. Lah, tu dia. Lah. Assalamualaikum, Bang. Salam. Salam. Apo, Bang? Duduak situ kolo, apo? Yo. Ah, iyo. Ko, ponakan dari siang tadi alun pulang. Rugi awak. Kama tu, Bang? Kita tadi pamit jo abang, ka pai ka siko, abang dari ka siko. Tapi tu iko dak doh tu kan. Tadi abang tanyo di siko tadi tu, nyo ka pai main kecek. Pai main santa, Bang. Nanyo tu. Tu iyo, iyolah, pai lah. Samo dinas, weh? Iyo, Bang. Iyo. Samo apo yo? Apo, Bang? Iyo. Aktif, Bang. Iyo. Tu, itu tu. Wah, awak cari lah, dak? Tanang. Awak apo nah, dak? Awak tunggu nah kaba tu, dak? Iyo, tunggu ndak, apo kan. Kaba tu. Apo-apo yo, biar kalau aku telepon yo, kawan-kawan anggota yang lain, kawan-kawan yang lain. Kok suruah aku, Bang? Yo, tapi tu jadi apo-apo kan. Ayo, Teng, takana di bos, Teng. BPJS tu arti tu, Teng. Ko bos ah, badan pas-pasan, jua sosokan. Iyo, keren lah ya. Apo aku, Bos? Model matoari mande mah. Aku. Ko matoari ngayong nyo lah dah. Nampak tarang dunia dah. Kok tabana beko ah, mungkin kalam dunia dah. Yo lah dah. Eh, sakik paruik, Rek. Bau nah, bau nah aku. Bau ayam busuk, bau ni mah. Takantuik, Bos. Iyo, sakik paruik lah, Bos, yo. Bau, bau ni lai. Dia pun kantuik bagi awak ni. Ayam makan ni, talambah ayam. Ah, kecek ah. Setel teh. Jadi, Bos. Ah, kecek ang, Ding. Oi. Ampun dah, ampun. Yo, ah, kecek ang, Ding. Ampun dah. Ampun, ampun juo kecek ang, Ding. Langsung ka arong lawan yo. Tanang lah sikuang, Ding. Eh, bro, Aton. Weh, Rido mah. Tarasak mah pai ka mako. Iko ah, pai adiak kanai apo tadi ah. Mangayo. Nyo ambiak lo apo di preman tu ah. Iyo, preman ma tu? Preman tujuan tu, bro. Tu apo jamu tu? Iko lah, lauak lah mati lo, tarapuang lah. Aduh, lai sehat, bro? Baik. Caliak aia turun lah. Manjamu apo yo, lauak. Ari-ari mano iko nan rancak. Yo, buliah agak apo saketek kan, lambok-lambok gitu yo. Apo ikannyo tu, bro? Iko nila. Eh, ado-ado ah, karajo mah. Ndak baitu doh, bro. Ah, awak turuik adiak awak dulu ah. Ah, tu? Iyo, awak ka situ dulu ah. Manuruik adiak, tapi HP-nyo kanai peraso tadi kan. Iyo, tolonglah ka Ido ka situ lu. Iyo. Yo, awak langsuang pai ndak? Kawan-kawan ni lo. Jan lai. Usah ah. Ayolah, elok lah pai. Iyo. Do, Do. Ha. Ah, ko nampak di ni ko si Rahmat, suruah pulang ko yo. Oh, jadi. Yo, ko nyabik yo suruah yo. Nyabik tu nyabik. Ah, alun, itu disuruah nanti-nanti inyo dari tadi kan. Ran juo dia liuk pulang kan. Yo, ko sampai lah ka inyo kalau tamu yo. Jadi. Jadi, elok lah. Iyo, iyo. Teh, cari pangacok ni, Teh, ah. Den panjang ah, mah sakik palo den ah. Ha, ah, ko ah nampak dang ko ah. Lakek di mungkuang ko ah. Ha, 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 ha. Lai, lai. Jadi, Bos. Banyak yo. Yo. Paja ni. Banyak tatu eh. Lah, cek tempur lu merek eh yo. Baliak, Bang. Oi. Lah miti lah. Ha? Lah miti lah. Miti apo? Lah miti. Lah miti doh. Malawan Uda yo, Wak? Ha? Malawan Uda yo, Wak? Iyo, tolong. Ah, malawan ah. Onde mande sakik. Kopi dia mayuang. Bos. Aduh. Bos. Capek, Bos. Ya, awak baru bawa balik dari sebelah. Bos. Capek, Bos. Diam, Teh. Paja tu, Bos, ah. Wah, nama apa, Nek? Ah. Capek, capek, tagak, lai. Itu lawannyo manggacak lo, Wang. Eh, tato dia banyak. Takarambia. Tak baitu doh, Bos. Awak mintak tabuih ka kaluarga lah. Paniang-paniang mereka ah. Ba, Bos. Ah, mantap je ide ah. Cak nah. Ah, awak tanyo inyo lah. Iyo. Mintak nomor telepon kakak eh. Den iyo agak ragu paja ko ah. Jadi elu mau nanti urang eh. Untuak mancik kalua dari tapung deh, caliak lah. Paham dia. Iyo ah. Lamo warga ko. Modiang leh. Ayolah dak. Mintak nomor telepon kakak. Anak, itu lah. Jadi anak urang baduo tu anu lah. Yang duo tangkok yang patang tu. Iyo. Ayo. Cuma apa di mana, Dek? Telepon Wan lah. Ndak keluarga adik. Nah, aduh, nomor eh. Cepek lah. Halo. Ko yo parakan ko? Wan, Wan. Ah, iyo. Ah, tolong bawakan pitih sapo yo, 6 juta yo. Ah, ko indak ah. Ponakan nak mancari matoari tabik ko doh. Eh, bago-bago yo lai. Ah, itu tu terserah di Uda. Uda tibo surang yo. Ayo dah. Ah, den lokasi den di parak Covid ini ya. Tolong turuik yo. Capek dah. Ayolah, ayolah, ayolah. Ayolah. Wah, di telepon ah, di apo, kanai ciri kan di banda kecik den tu. Nyo cilok di urang. Iyo. Iyo, mintak tabuihan 6 juta. Den mintak kurang tadi, ya. Den mau kecek dapek je doh, inyo ngecek. Ngancam den, jamuak urang. Parak Covid. Parak Covid memang? Yo, tadi mah apo lah. Inyo tanyo ketek ko lah, pitih 6 juta tu dah. Kan itulah. Den dapek ngecek je doh. Kaba-kaba inyo lah dalam apo lo, Bang? Lah dalam Carian awak lah. Carian awak lah. Konsol lah. Berarti paja ko lah jaleh je urang. Tapi kacang minyak paja urang hari. Dapek ah. Benda ni lumek-lumek kan paja. Ah, barancak kini kali ah. Barancak di. Iyo betul, cari lah tampek tu lah. Cari aja dah. Tapi pakai strategi deh. Oh, inyo sabik apo lo? Suruah mancuri surang abang Wera. Tibo di situ, beko kan nyo dak tahu apo kami. Kok di balakang kok cari tu? Tu atur lu. Apo yang ma ko? Iko, Bos. Iko, Bos. Nah. Nah. Halo. Ayo dah. Ko adik tibo di Uda ko. Ayo. Ko ado sandera ya. Sandera-sandera baa kecek ang ko? Ambo a leh. Lah paniang di paja tu nah. Dari tadi tu mah. Ayolah, mau makan mah. Sakik garaman caliang mah. Deh, tu acara tu ya. Manyarah abang ya tu. Kan iyo takuik ari dengan inyo tu. Kalau aku bajauah, bro. Bantu buruak iyo. Bang, bang, tolong den, bang, ah, bang. Lah cek tu adiak ang, apo-apo mintak-mintak tolong, lalah lai. Ndak ka banyak mintak doh, rokok sabungkuih lai mintak ka ang. Ka sikolah ang lai. Ah, ang agiah lapeh ka adiak den tu, ah. Halo. Dia awak ang. Anton kecek dari tadi. Disuruah malala, sampai malala yo. Alah dak ka maleh-maleh ang karajo lai. Ah, iko kato ang ubah lai. Ah, tunggu situ. Ah, iyolah dah. Awak tunggu di gudang kopi dah. Yuk. Ah, iyolah, iyolah. Wah. Iko, Bang. Awak dapek telepon lo tadi, yo. Tu? Adiak awak lah disekap urang lo tadi, yo. Sekap lo adiak? Iyo. Iyo, ini preman nyo, Abang dapek telepon lo tadi tu, Bang. Ah, tu? Rakan Abang lah, lu pulang ka kini tu. Ini lah disekap lo. Ande. Kiro bahayo gini tu, yo. Memang kau kalang ni, kau kalang ni. Kau dah bisi. Samo awak lai. Ayo, lai bawa tu dah. Kau abang lai bawa adik wah. Kalau basamo ko, kalau lain ko kan. Kalau inyo nak cari paja ko juo. Ya, tapi juo inyo apo nah? Inyo baimu ni ketek nah. Ah, ayo, bawa basamo lah. Basamo lah. Tapi tu, Dik. Wak bea ka balakang, wak tu di step tu kan. Balakang ko bia dak nampak dinyo tu kan. Wak buko se balakang lah. Iyo. Tak boleh lah. Kok. Tu markas paja tu. Lamak utai tu ah. Tengok masuk cak eh. Bae dari dapur tu ado balakang ni. Oh, itu ado lamak lah. Iyo, ko. Suang kecik tangan kabek tu kan. Kok malawan iko, tembak aja peluru apo kaki. Malawan aja awak. Lawan ni. Tu dalam badan ni. Woi, orang yang cari samo lah. Woi. Dek. Dek, apo tu? Bangsat. Weh, weh. Alam. Dek, sempat yang jual. Weh, teh, teh, teh. Wah, usir, teh. Kabek lu, kabek lu, kabek lu. Eh, bos, bos, bos. Kanai lu, teh. Aneh, bos. Dia mah, dia ada dia mah, dia mah nyo. Wah, nama desa kan balik karpet. Pulang lah. Ya, urang ko. Ana lah ambiak ko. Apo barangnyo? Hah? Barang ayo. Tu, Bang. Ang yo. Lawan ditembak kapalo iko. Ayo ambiak tu, ambiak. Kaki. Bantu, eh. Awak sekolah. Alah. Eh, wah. Ah, tu, tu. Duduk. Barang-barang tu ma nyo, barang-barang. Barang yang ambiak mah. Ape lah, Dek. Lah, cik, simpan, simpan dulu. Ape adik si, oh? Ado yang ambiak, Mat? Yo. Mape. Ma nyo? Mape, woi. Ape ma nyo, ape, ape ma nyo. Cari lah surang lai. Cari lah surang lai. Ape nyo? Agiah ape lai? Keren-keren tembak iko. Kau tahu bunyi dah? Ai, dah. Ado je jajuk cari pajau mah. Woi. Ang tagang, wah, ang lah manangkok panakan ni, ha? Den kubak kulik kapalo ang beko. Kau lah, Dang. Ya. Pindah, weh. Oh. Jangan.